Jangan degik jadi orang, nonton doang, subscribe lah sekalian share-nya. Jangan pelit like-nya. Ah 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 ah. Kan tadi itu ada anak Jaket. Gimana? Depok soalnya jauh. Lah, banyak duit lu. Gak banyak kayak orang. Iya lu. Apa mau jajan? Udah panas banget, mending duduk dulu rumah Pak RT yuk. Lah, Yuk. kuy. Panas, panas banget. Capek asu. Gue juga pengen codean nih. Jajan apaan lu? Jual diri lu. Gila lu, sembarangan. Dek, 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 dek. Lagi buat apaan lu? Apaan? Rahasia? Ih, rahasia rahasia. Kasih tau Tahu. kek, sombong amat. Gak mau. Lah, pelit amat sih lu. Saya bakalan kasih tahu, tapi ada syaratnya. Apaan tuh syaratnya? Kasih saya goceng dulu. Lah, malah malak bocah. Ya udin. Ya udah. Itu maksudnya. Ya udah, mau gak? Yaudah sih, kasih goceng. Penasaran gua. Lah, kok gua? Lu aja kali kan lu kejadian. Wadaw. Lah, yang dikasih mah ini. Nih, nih, nih. Ah. Nih, udah cepet kita jawab. Set dah. Oke Kak, makasih Kak. Jadi gini, aku mau buat jebakan. Nah, orangnya udah kena ya. Waduh, brengsek lu. Yang dimari sih. Rame juga tadi ya, Pak, yang rapat. Rame lah, namanya sekecamatan itu kan rapat kayak gitu. Pusing. Itu mah kita kampung kita paling dikit doang salah kayak begini. Kecil ya. Kecil. Ah, Saya juga capek, Pak, tadi. Panas banget lagi lu tadi malah apaan tuh? Bungkusin tadi, bungkusan lu mana, lu berkatin tadi tuh? Bungkusan apa? Tadi berkatin. Udah saya makan semua. Buset. Kagak, lu punya orang main ambil, Main ambil, bae. bae. Orang itu tadi nyariin. Orang mau bagi-bagi lah ya, kalau misalkan itu mah biar pada kita tuh bagi-bagi ya gitu. Gimana sih kalau bagi-bagi? Ini mah kagak ngerti pisan sih. Capek gua. Kenapa lu? Capek banget ngejar bocah, Pak. Capek banget. Boleh ketemu bocah kecil. Tahu, suwe banget. Lu kenapa emangnya? Lu duduk. Ditipu, Pak, kita. Tipu Bego kenapa? banget dia, Pak. Ditipu mau, Pak. Duit saya tadi. Oh iya, duit gua lu. Lu lagi banyak duit juga. Tahu nih gua habis jual jaket nih, malah. Yang atu kemana? Aw, di poster gak kacak-kacak kita. Hah? Kang ngajak. Berarti lu nggak ditemenin? Iya. Enggak. Bisa kayak gini. Ah. Ini numpung lagi pada ngumpul kayaknya enak. Apa ini? Enak apa itu? Kita ngerujak. Wah, ayo. Ayo lah, ayo, Pak. Enak. Skuy, enak. skuy. Apa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ya? 7 bener ya? Iya, 7. 7 kan? 1, 2, Iya. 3, Ah, 4, berarti- 5, 6, 7. 7. Udah. Wah, kayak ada apa ya, no? Nah, kita lihat nih. Pas banget. Mantap. Bisa tuh, Pak, ya. Enak banget ya kalau rujak. Wah, kita lihat paya nih. Pas Ya, banget nih. ayo. Ya. Lah. Pentil, Pak. Mana payahnya pentil semua. Ada remnya, Pak. Gua motor kagak bener dapetin. Lempar gua lu ke bawah. Emang nggak ngeliat dari jauh sono ada orang rame di sini. Lihat, orang ada remnya, membelok juga itu. Bingung gua kemarin. Tuh, pas banget nih. Pas banget nih. Dik, lu yang beli bumbu gila, Dik. Sekarang, Pak. Sok. Hah? Material. Iya. Emang tahu beli bumbu apaan? Tukang sayur. Emang tahu beli bumbu apa? Bumbu apa? Majuan, majuan. Nih, beli bumbu kacang. Boleh buat kita ya, Pak. Lalu depan kagak. Duit aja lu kunceng. Hah? Ditanya? Beli juga belum. Belum beli, udah beli bumbu kacang. Ya sana-sana dah. Ya, Cepetan. bumbu rujak pokoknya lah. Ya. Bumbu rujak. Jangan lama ya. Kamu beli bumbu ikan. Kamu gue betul kan, Mbak? Bukan, kan nanya mulu. Yuk, jate. Ya, Hati-hati. Bagaimana dong kita nih rujak paya yang belum matang, kecil-kecil. Tuh. Apa yang mau lagi ada buah dirujakin? gini ya? Wah, lupa pohon mangga. Iya bener, pas banget. Iya, bener. Mantap dah. Kan jarang-jarang ya. Ah, kita petik lah. Lu kan bisa metik, kita cari atas ada lah. Lah udah ayo dah. Matang nih. Ayo. Yuk. Pak, Pak. Ke rumah aja, Pak. Iya. Iya. Tapi Panas, Pak. Panas, panas, Pak, panas. Wah, ini satpam nih. Ngapain nih? Wah, satpam nih, Pak, udah jago. Ayo, panas. Panas. Ini manggahnya, Lai. Lu naik, Lai. Hah? Naik. Nggak bisa saya. Ih, kan tadi sudah naik. Itu kekurangan saya, Pak. Lu Saya nggak kapan bisa naik. kelebihanan? Perasaan. Gue yang naik nih. Iyalah. Buset, tuman banget jadi anak Daripada muda. nggak jadi Sekarang ngerujak. siapa nunggu siapa? Iya sih. Gue yang naik nih. Ya. Bismillah. Hati-hati. Beling mulu. Arang mulu. Bismillah dah. No, Pak, yang gede ambil, Pak. Ngapain lo ngambil-ngambil mangga gue lo? Kagak, bukan saya. Gue bilangin Pak RT lo. Ini di bawah. Bunda mau kemana? Mau Pak RT, gue bilangin lo. Lah, ngapain? Tono, no. Pak RT-nya di atas. Lah, Pak RT ngapain di atas? Gue banget. Lagian orang kagak bener, gegik banget. Turun. Pak RT, saya duluan ya. Bocah udah pada manggil di atas. Ah, ini lo yang ngajak-ngajarin gua bener, gegik banget lo. RT. Jamnya. Lalu gue bisa turun nih, gimana yang punya?